Ing aburi ku kasi kang Isko Moreno, iya, itang pepatupad nang masanting ya pepatupad a kaya e, buri ke pepatupad a batas e. Kalupa na itang kareng kalat-kalat keng dalan, kareng sidewalk, keng mung dalan, kalat-kalat, pepalele na la. Antimo reng saken makaparking keng dalan. Palako na la. Paparetang keng government sidewalk, magtindang keng dalan, pepalako na la, lininis na la. Anya, siguru, aliwa mu ita, potang yanang makalukluk. Talagang gawa na itang masanting kareng taung mangailangan. Naman yung mapanyaup naman i Isko Moreno, e naman kaya ding karing tau. Tutuung tau naman i Isko Moreno e. Kasi kanita pa, buri ku na i Isko Moreno nung artista ya pa, buri ku na talaga. Maganaka yang tau. Saka mapanyaup naman king kay. Buri ku pin sana kung tatagal yang presidente, masanting ya. Kasi makaya naman king kay. Balamu agyu naman ya maging presidente. Kang Isko Moreno nya aburi ke, uling Manila, apasanting ne, at saka itang buri nang magagawa, apapagawa na. Nya, ing Manila, mesanting ya. Yang kaburian ku kaya ita. Buri ku sana, nung kay, i Isko Moreno yang tagal para ing Pilipinas, lakwas yang magkay. Uling keng pamanungkulan na Manila, ikit ku na masanting ya manungkulan i Isko Moreno. Nya makayang ke buri i Isko Moreno. Dakal ne naman experience keng larangan ning politika. Yaku botong-boto ku keka. Ing gewa mu keng Manila, agyang pa nge keng Pampanga, masanting ing ababalitan ing gagawan mu kareng taung sinasakupan mu. Lalu na siguru kung magpresidente ka, boss. Lalu ka sigurung maragul a yasaup kareng tau, lalu na keti Pampanga. Boss, sana sumambut ka.